Second one. Okay. Ana le a chi mi u. One, we are taking this one, and then this one. Ka thum i lak le hun. Two. Oi, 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 veng sang kha lo mang. All these brothers, my guys, know that we fly, know that they ride or Hi guys, welcome back to my channel. It's me, Vlog Baite. I thought of making a mini vlog 'cause I'm going to Zudio for buying clothes for my nephew. This nephew. Mai kipui lo di chu, kipui le tuni king kile ta lo di kha. I'm not gonna pui this boy. Okay? Okay. Good job. Zaw kha, a mun a neu cha cha video vak lang ka tin. Zaw le, in ka tung le, zipa hi a van kite sak ka tin, hung ban saw di kiu cha. That will be our video for today. Hi, boy. Say hi. Zi khu hi ti ti. Hi. Min gen ta le. I am good, good. How old are you? I am Esau. I am 3. Okay. Bye, ti la. Bye. Okay, stay tuned, guys. Pui ban kipui lo di, lut, lut, lut. Lut ta, lut ta, phone ve na. Pi phone ve na. Zia cute dan. Mom's hero hilo ah, aunt's hero hi ngai chu. This one is cute. This one is cute. Only for 400 eh. Chapa pa ding ah. A rong kop di aw. Rong kop la tu ke. Rong kop la tu nal lo mai. Zia le lai tu. San. Copyright um mai thei, music hi. Zia lian um le nal chu. But there is a stain. A stain. How about this? Man chu kibang vek 400 maw. Ha? Chu neu deu e. One, we are taking this one, and then this one. Ka thum i lak le hun. A hoi mei mei la me, 800, 900 man ding a chu hoi talu. Wow, nice. Ta zit pasal a. Bu nop di la me, man chu tam lo, only 800. Chi gym a ding hoi la. Gym a ding hoi e. Man to lo lutuk. A tha lutuk hei pawh hi. Nal the. Nice, nice. Chapal kichai vang a chai la lawm lawm ti zat sak a, 400 man. Nice. 400 man ding a chu hoi talu. A lian mai tai. Keng pani bek dawl in a. Nal thei e. Pasal a deu dan ei maw lang. This is our outfit for today. Outfit check. E, pasal a le na le, pasal tia. Wow. 500 man chau hi, 500 man chau a nal dan. Neukhat gawng thim deu di maw. Fresh deu in âk leu pakka. Zia orange, orange ka ti. Zia pen in a le, a suit in a lai tawh ka tawh. Mi fresh deu in âk leu maw. Na le zia le. Pakka. Mang khat oversize di mawng mawng a bawl ui zia. Nal dan. Bawl kha ko. Nal ne zia chu. Color chu tawh. Mi ngo deu âk leh fresh khawm di la. Di mi thina âk ding ah. Nal dan. Pakka ni mai. Pasalte i van hoi, i van pha la mêl tawh kituak le hetlo leng dong dong kei. A mêl tawh kituak le chang chu speak ding a. Pawl dan chu nal dan. Aw, nal thei e. Ei chu van kibang tam ni dan dan chu kha. Lâkna ki het chet chet ta deu. This one also nice. Nal thei e. A nuai lam hi. Hello guys, lipstick uh hi man a man tom thei, only 150, 149 hi. Na dei zia color chu. Lips a chu kei pui, khut a chu, khut a ding a chu na. Ka test na chu ka khut zosia. Nal maw lo pi, i lips a bang ti dim kei pui. E nal tho ve. Pink lam a chi. Khoi ta. Ta. Chocolate gim nam. Pawl thei ing ta. Dan a. Na lei Moite. Zia ti gual a sâng bep bep lo i nal chu. Nal ta lui. Ni le chu to khel lo di. A pun hi bang khat da lei di hi, a val te hi da le maw ti gual a met deu dan te hi lei di hi. Kei size hi 40. Size hi te bu le bu thei lo. Maw le. Na lei. A size le tak ziak a um a chule a size neu zosia kichai. Ti le chu kum khat vel khai leu leu um nalai di tina hi chu. Size let man chu phat phat chung a ziak chu ei lam mi kineu intin. Ei size di kha um chet chet ei chu. Kal chawm le kilo. Hoi, zia kicheng leh khawvel zosia kilu di dan ila. Khawvel zosia lu dim di kei cheng leng. Cheng da mai ka, cheng da mai ka. Nal nei a zia chu. Nang size oi. Maw. Kilâk te zia. Zia le nal maw lo. Tulai chu a pal pal nal e. pal lo chêng lo kei. A loose deu ni ti le hun di. Ka kisut pei puai ve, kisut leng. Na lei summer a ding a kâng chu. Las Vegas 30 size. A kawng lin di. Mid. High waist, high waist lo dan hi a mid waist. A lei. T-shirt tight deu, a neu crop top saw khaw tak kia la zaw ta ti. Oh, na le dan. Chapa pa van chaw khiung kha, ei van chaw khiung lo in tin. Nal na va de. Di le na le. La confuse zo lo le zia le chun confidence set de. Confident. Di le na le. Na le zi. Now we are going back home. Hello guys, we are back. Hi, hello, bye. Ban test di ta. Ding le, ding le. Tong hang be thak. Ding ka be chu do khan a, min mu khan a. Don't look ti ta ba. Tai wok man. Ta chu phone khon ti, khon ti. Wow, this is the first one, red color. What color is this? Red color. A thi mi, a ta lam le, a ta lam le. Ana le ki ta na. Okay, let's go for the next one. This is zia tawk a brown. Na le zi le. Ka ton ngen e. Second one. Okay. Ana le a thi mi u. Okay. Khat lam, khat lam. A nung lam, nung lam. Hoi. Okay, post ti la zi kha. Kong son ti. Kha second one ti, third one. Nol, ama he noi chia pu di ta. Ale. Ni ve, sang tip na lai pu. What the tooth, bro? Okay, here's the third one. So nice. Noi chep gu gu ni thai mai. Eh, noi du hi ta. Okay. Moi en ti hu, en ti la sam to. Moi te lo kho lam. Ti last ah. Last. This two. Oi, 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 veng sang kha lo mang. Here's the last one. Chep tan di zo le. Chep tan di. Zi ahi ta, last one kha zi le fresh, fresh ahi. Zi khon te, zi khon te. A tum pi hok do kita min van an en no me chu zi khon ta zi khon. Wait, bro. Zi khon phot te. Khon te. Wow. A moi ki nau. Zi le na le. A. Cotton na hi ma, na panga ding chu nal ta lo. Okay, that's all for today, guys. Thanks for watching. Bye. Bye, tite, bye, tite, bye, tiro. Bye. See you, tite. See you. Kon van hang topic ma. Hani van topic. Hani van topic ma. Nang la ka. Ni bazar chi ding hang kuma kap kha. Kawa, ni bazar chi ding ka kha. Hani ma. Gugut ma kap kha. Ni pui lo, ni pui lo, ti ba. Kap do di. Eh, kap do di ma boy. Okay, that's all for today's vlog. Thanks for watching, guys. Guys, bye. Bye, tita. Bye. Bye, tita. Bye. See you, tita. See you.